Den e tempu di kuarentena aki ta e tempu di oro pa krea lasonan fuerte ku nos rumannan, klientenan, bisiñanan i famianan. Tin asina tantu kos ku ta distraí nos mente for di e propósito ku Dios tin pa nos. Bo a para ketu pensa kiko ta bo propósito den e bida aki? Pakiko bo ta den eksistensia nèt den e siglo aki? Kiko ta e historia ku bo ta bai laga tras riba e planeta Tera aki? Kiko ta e historia, propósito di esnan rondó di bo? Deskubriendo bo propósito, bo por balorá di otro i focus pa duna felisidat na esnan rondó di bo ku e guiansa di Dios. Stòp di keda preokupá. Bo no tin kontrol di e situashon rondó di bo, pero sí bo tin kontrol di kon i te ki límite e ta afektá bo i skohe konsiente pa hasi lo máksimo for di dje. Pues, no laga e tempu aki pasá bo bai ta keda enfoká riba kosnan ku bo no tin kontrol di dje. Ban enfoká riba kosnan di importansha ku sèn no por kumpra, kual ta forma relashonnan, invertí tempu di kalidat ku bo famianan, bisiñanan, klientenan, amistadesnan i bo desaroyo personal. Invertí tempu den Amplia bo konosementu den diferente área ku lo bendishoná bo mes na promé lugá i esnan rondó di bo. Awor aki, awor ta e ora pa forma rekuerdonan agradabel den bo historia di mañan. No laga e tempu di oro aki pasa bo bai. Pues ban, ban invertí tempu pa mañan bo tin dushi rekuerdo. Un felis i dushi atardi nos radioyentenan, nos oyentenan live riba nos Facebook page, YouTube channel. Mitari kuater a bati, si si si, mitari kuater a bati, ke men ta un goso pa nos ta huntu, pa nos ban dialoga en kuanto di topikonan sumamente interesante di bo revista Prioridat. Si si, ta tempu pa bo revista Prioridat. Awe un bia mas nos tin un tópiko no oyente, wow, sumamente great. Manera nos a menshoná, durante di henter e luna di mei aki nos ta ban para ketu riba e importansha i e balor di famia. Den nos programa último nos a papia enkuanto di E buki ku kada famia tin ku lesa. Bo ta kòrda e programa ei? Pues e biaha e awe nos ta ban papia enkuanto di e balor i e influensia di e hende hòmber den e hogar, paternidat. Paternidat i su konfirmashon. Uhum. Bo ta haña e artíkulo aki na página, laga mi ku e mesora papa aki oyente, sí, na página dies di bo revista Prioridat, bo ta haña e tópiko aki kaminda nos ta ban abarká e influensia i e balor di e hende hòmber den e kas. Keme aki mi ta papiando netamente enkuanto di e tata. Loke kiko ta balor di e tata den hogar? Bo sa, nan tin, nan, ma yegi tende kos aki ta bisa den pasado, mi ta bisa oyente ku ta asina ki e ta, pero ma yegi tende, laat mi pone asina, kòrda, ma yegi tende. E ta bisa, mira aki, tantu bal bo te òf laki te, un por, un por. Bo sa ku, anto ora ku bo mira aki na na Kòrsou ku Cuanto divorcio nos tin anto gran parti di nos hogar ta hende muhe ta na cabes, bo tin e tendencia di compronde cu hopi bia bo ta haya e muhe e mes ta mama, e mes ta tata. Uhum, awor bo ta puntra pero con mi por lag'e asumi su responsabilidad? Of bo ta yapo cu e hogar cu e tata ta na cas, pero E ta komprondé e balor i importansha di su ròl? Huh! Awe nos ta ban para ketu na e tatanan. Paternidat i su konfirmashon. I manera nos ta hasi tur siman di nobo, nos ta duna bo espasio pa bo like, share e video i abo ku ta skucha nos na Radio Delta pa bo bèl un hende pa skucha e programa aki pasobra na final dje programa aki lo bo tende un bes mas e balor, e ròl, e influensia di e tata den su hogar. Nos stay back un chis. Radio Speransa Kòrsou Radio Speransa Kòrsou, e radio ku lo kambia bo bida. I nos t'ei bèk huntu ku bo den bo programa ku bo revista Prioridat. Pa kòrda yama un amigu, yama un amiga pa skucha e programa aki. Abo ku ta skuchando nos via nos Facebook page, bo a kòrda like, share e video. I by the way, mi tin ku bisa mesora, abo ku ta skuchando nos riba Facebook page aktualmente, Nos ke djis anunsiá bo ku e programa aki ta un edishon grabá, pasobra manera nos a mira e situasi, nos ta hasiendo lo máksimo ku tòg nos por yega serka bo te den bo hogar. Pero, promé ku mi sigui abarká riba e pida aki, ta bon pa mi por introdusí mi kompañera di tur siman, manera mi ta bisa mi co-host, ah, esun ku nos ta dialogá tópikonan huntu ku e invitado i ku abo oyente, kual ta Meidelis Luis. Meida, nos tin un bia mas ku un otro tópiko sumamente importante di nos revista Prioridat. Asina mes, bon tardi tur hende kon ta bai Reniska, danki pa ta huntu ku nos tur nos radio oyentenan i tur esnan ku ta sigui nos riba live riba social media. Bon bini den nos programa djawe i ta un placer pa ta huntu ku boso atrobe un djadumingu i pa un tema nobo nobo di e paternidat i su konfirmashon. Asina mes Meida, manera bo a menshoná awor ati, net promé ku m'a introdusí bo, Meida, nos nos ta den e edishon grabá, anto pa nos invitadonan nan ku skucha nos live riba nos Facebook page Prioridat Curaçao, Radio Speransa Kòrsou, manda nan komentario, hasi bo pregunta libremente pasobra nos lo kontestá bo sigur bek via di e Facebook. Dios sinti bo liber. I abo ku ta skuchando nos na Radio Delta, ki nos ke bisa bo? Subi Facebook page, hasi bo pregunta òf bo por app nos na 685 4037, 685 4037 i bo tambe duna nos bo komentario i hasi bo pregunta. Meida, Manera nos a menshoná, paternidat i su konfirmashon. Meida, bo sa, ora ku nos para ketu mirando estadístikanan ku práktikamente gran parti di nos hogarnan na Kòrsou ta hende muhé ta na kabes. Anto kuantu kos bo ta tene ta wòrdu papiá di nos tatanan ku bo sa e ta trese doló na bo kurason, pero un plèmpio si pasobra tin tatanan ku si ta responsabel, oh yes, tin tatanan ku si ta kumpli ku nan responsabilidat, pero tin tatanan ku bo sa e ta para ketu kiko eigenlik ta mi ròl? Mirando kon hende muhé ta dominá, bo tin e tendensia di pensa, ok, si mi ta ei ta ok, pero si mi no ta ei tambe ta ok. Bo sa kon? I eigenlik no ta korekto. Anto awe nos a papia di esaki, Meida, paternidat i su konfirmashon. Sí, ta un tema, un tópiko hopi interesante i tin un ku tin impakto na generashonnan tambe i ta pa nos por trese na Dilanti no e importancia cu tur e tatanan tin. Nos ta felicita tur e tatanan cu ta haciendo un hopi bon trabou y tambe nos ta inspira tambe tur esnan cu ta bay bira tata of cu ta tata caba pa sigui haci un bon trabou. Paso tambe ta importante pa valora esnan cu ta haci bon trabou y siña esnan cu ta ke siña tambe di ta mehor y inspira esnan cu. Ta dispuesto pa siña kaba i siña tambe, pasobra tin bia ta falta di informashon ta pone ku desishonnan ta wòrdu tumá. So ta un tópiko sumamente interesante ku nos ta bai papia awe di pa e tatanan i tambe pa tur pa e e tur integrante di sosiedat por tene kuenta i siña mas e importansia di e tatanan. Asina mes, Meida. Anto djis kortiku aki nos tin ku para ketu, Meida. Siman pasá nos a para ketu na Dia di Mama. Mira ki tabata henter un happening pa Dia di Mama ku nos tur ta balorá. Pero nos tin ku kòrda ku si no ta pa e tatanan, no tin Dia di Mama, Meida. Kere ber nos ta para ketu na nos tatanan tambe. Dios, mi ta gusta kon e revista Prioridad aki a hinka esaki den otro. Pero Meida, ya mi ta sinti gana di invitá nos invitado drenta den nos tópiko, pero nos tin ku ban den nos saludonan i nos tin ku ban den e idiomanan ku e revista aki ta bini. Ke men, laga nos ban, promé nos ban den saludo, laga nos ban den idiomanan. Meida lista kua ta idiomanan? Bai, asié, adelante. Sí, danki. Nos tin sinku idioma ku e e revista aki ta presentá na Kòrsou, dor ku pa esnan di abla franses, esnan di abla spañó, ingles, hulandes i na papiamentu. We wanna welcome all our English speaking friends who are listening and following us on social media. Thank you for being with us in the program of today. Thank you for following us on Hope Channel Curaçao, which is Radio Esperanza Kòrsou, uh, Facebook Prioridad Curaçao of, of Radio Esperanza of Radio Delta. Thank you for listening and following us to the, into this wonderful program today talking about paternity and its confirmation. Queremos también dar la bienvenida muy especial a todos los de habla español, los que nos están siguiendo hoy, los que están uniéndose con nosotros en este programa tan especial de paternidad y confirmación. Gracias por estar con nosotros hoy, gracias por seguirnos por las redes sociales, gracias por seguirnos por por Facebook, por Prioridad Curaçao, Radio Esperanza Kòrsou y también por Radio Delta, los que nos están escuchando por la radio y Radio Esperanza Kòrsou. Bienvenidos y gracias por estar con nosotros hoy. Ook voor onze Nederlandse gasten, welkom in het programma van vandaag. Het is zo fijn dat jullie vandaag ook aanwezig zijn. Dankjewel om ons te volgen via Radio Delta en Radio Esperanza Kòrsou. En ook bedankt om ons te volgen via social media, ook Facebook Prioridad Curaçao, Facebook Radio Esperanza Kòrsou en ook Facebook Emmastad Community Center. Daar kun je ons op vinden. En bedankt om, je kan altijd natuurlijk aan de prioriteit, de tijdschrift prioriteit bestellen op telefoonnummer 5686262 of appen, whatsappen 5686262. Bedankt en welkom in het programma van vandaag. I tambe di mes na tur esnan na Papiamentu, danki pa ta huntu ku nos i esnan di abla franses tambe, bienvenú! Asina mes, nos hay un adelanto ku nos por bisa un palabra na franses. Manera pa atende oyente, esaki ta Meidelis introdusiendo e revista na diferente idioma i manda saludo tambe na tur e hendenan ku ta deseá di risibí esaki den nan mes idioma ku ta masha great pa skucha i ami ta manda saludo pa un i tur na Papiamentu. I parando ketu na e tatanan awe tardi, e paternidat, drentando e saludonan individual, mi tin ku mostra pa mi tata stimá ku mi ta gradisí Dios inmensamente pa e edukashon ku el a duna mi, e ròl ku el a hunga, pasobra Oyente, e ròl di un tata no ta konta te den e generashonnan bai. Ke men, mi tin ku gradisí Dios pa Donald Mutueel i pa tur nos otro oyentenan ku ta skuchando nos. Awe mi no ta bin menshoná tur e nòmbernan, ah ah, pasobra mi sa ku nan ta skuchando mi kaba. Dus, mi a djis para kete na e hende hòmber ku ta mi tata i na tur e tatanan djawe tardi. Ok, e ora e mesora nos ta ban pa introducí nos invitado, Meida. Sí, nos un invitado sumamente especial awe tarde ku ta hop, ku tin hopi um, conocimiento en cuanto di e, e tópico aki y tambe experiencia. So, ta nos ta sumamente contento con nos invitado especial ku nos tin den nos programa awe tarde. E yori mi ta kere Meida mes nos ta introdusí e nòmber, anto laga su mes introdusí su mes. Bo ta kere Meida? Ta un bon idea, ta un hopi bon idea. Asina mes, pues nos ke duna bon bini na Orveo. Orveo, felis tardi. Danki pa ta huntu ku nos den nos programa Prioridat. Danki pa e tempu. Ai. Mire, um, Reniska, danki, danki, danki pa invitá mi. Anto bon tardi na nos oyentenan. Nos skuchadornan, nos hende ku ta wak. na kas. Tambe danki Midalis ku mi ta mi por ta presente den bosnan programa di tur djadumingu, Prioridat. Bon bini special se ku nos. Pa mi, mi tin ku introduci mi mes, no? Sí, manera nos ta menciona, introduci bo mes adelante. Y por me ku introduci bo mes, Orfeo, laga mi djis menciona esaki. Oyente, bo por tende papia un tiki hulandes aki, aki, aya, pero den su intro lo bo tende. Sí. Adelante, Amigo Orfeo. mi ingles. Wel, esei ta mi moedertaal, dus mi ta spera ku mi por man, mi mantene e papiamentu constant. Pero in ieder geval, mi ta hopi kontentu. Anto pa mi introduci mi mes, mi ta Orfeo Sushen. Mi ta un tata, un tata di, di tres yu. Mi tin mucho homber, dos mucho muhe. Shena Naya ku Deina, mi ta kasá. 14 aña kaba. E yu mas grandi ta 13 aña. Dus tin toch algun basta algu kosnan ku nos por kompartí awe tokante di e parti di e tema di djawe. Tin hopi kosnan interesante, dus keda pendiente si. Ma gusta e parti ku bo bisa, Orfeo, ku bo tin yu i 13 ai ke men eigenlijk praktikamente nos por kompartí hopi pasobra bo ta den e teenager periode, yunan den e área, bo sa ki konsehá tata, i bo ta den e periodo di sero pa dies promé tambe ke men ta hopi nos por ban papia riba dje, Orfeo. Exactamente, exactamente. Dus tin hopi pa kompartí, hopi tipnan, dus keda klabá na e radio pa skucha. Yes. Claro, claro. E Yuri, despues di ten... No, si? Sirve? Sí, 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 sigui Reniska. Sigui, sigui Ok. Reniska. Ta bon pa nos menshoná oyente ta debí ku e programa ta grabá bo por tene un bo sa ku nos por drenta otro un aki aya debí na e konekshon di internet dus djis un tiki indulgensia di boso parti ta e forma ku nos a hasi lo posibel pa tòg duna boso e informashon i sigui kompartí e programa di Prioridat. Ok, ban den nos tópiko. Paternidat i konfirmashon. Por veo e artíkulo ku nos a nos a dasi papia riba dje awe tardi ta Patrick O'Neill a skibi e artíkulo aki i ta bon pa menshoná ku Patrick O'Neill tin un kualifikashon den sikologia i maneho i e tambe ta tata por veo pero di seis yu, magina bo, seis yu biológiko, dos yu, pero wara nos no a kaba no. Dos yu di kriansa i mas ku 30 mucha bou di su kuido. Wou, pa bo djis tin un idea. Anto e ta biba na kosta sentral na New South Wales na Australia. E a skibi e artíkulo aki pa nos awe tardi. Anto mi ta gusta kon e ta kuminsá kuné den su intro kaminda e ta bisa, Tempu mi tabata mas hóben, Tata a, e ta bisa si, tempu ku mi tabata mas hóben, tata i ami tabata tin kustumber di kana tur meinta atardi pa nan kondishon. Dus e ta konta kon e tabata ta na chikí. E ta bisa ku nan tabata papia over di e balor di kreensia. I e tabata un atardi sumamente sorprendente. Anto, den e den e kompartimentu huntu komo tata ku yu, El a hasi e tata ku mi ta imaginá ku Orfeo su yu tambe yega e hasi i hopi mucha ta hasi. Anto laga mi pone promé ku e bai den esei kon e tata a puntr'el eigenlijk. Dus eigenlijk e ta pa tata i mama. E tata bira puntr'el, bo ta kere ku mi ta un bon tata? Bo sa hopi mucha ta bira puntra nan tata, mi ta un bon yu? Bo sa ku hopi mucha ta hasi kos así. Pero akinan e tata bira puntr'el. Bo ta haña ku ami ta un bon tata? Interesante, no? Anto kina ta sigui, akina ta sigui bisa, el a kontestá su tata, Sí, papi, bo ta un bon tata pa mi. Anto e ta bisa e tabata un kontesta di su kurason, osea e pregunta a afirma, e por a afirmá ku su tata ta su amigu i e hende digno ku por a puntr'é algu asina i e por a kontestá di su kurason. Bo sa, bo sa, Orfeo, e ta pone mi para ketu, no? Si un tata puntra su yu, Mi ta un bon tata pa bo? Tur yu lo por kontestá e kos ei? Mira, i un pregunta dip. Hopi dip. Um, sigur, sigur, um, ma tambe a lesa esei, anto ta hopi interesante di mira kon e tata a tuma tempu pa kana ku su yu, anto pa e para ketu na e pregunta i ante kontesta ke yu a duna ta hopi profundo. Anto bo ta mira ku no ta gewoon van de een op andere dag e kontesta ei a wòrdu duna. Ta algu a bai dilanti di e proseso Pa e dia ei e yu por a bisa papa, Mi ta orguyoso riba papa. Anto komo tata mi por imaginá imaginá mi kaba kon e tata tabata sinti di tende kos ei di su yu. Ok? Um, anto den bida mi ta kere ta bon pa komprondé ku un mama ta masha masha importante den kas. Ya, e mama ta hopi bia ta bezig ku e opvoeding, ku e edukashon di e yunan. Pero un tata tambe tin un parti hopi signifikante den e bida di muchanan. Anto esei ta bai over di nos tópiko awe. Um, maske kon e mama ta hasi su best, di hasi su máksimo esfuerso di hasi su parti, anto ku nos ta hopi um, orguyoso, hopi dankbaar. Um, ¿Cómo dice dankbaar? Hopi dankbaar. Agradecido. Sí, hopi agradecido. Exactamente. Mm. Um, un kas sin un tata toch tin un problema. Bo ta eens ku mi? Sí. Sí. Pasobra aki A mi sí. Sí, no, mi, wak, si bo lesa den e revista tambe, Orveo, e ta bisa bo, un tata en, un tata totalmente envolví, spesialmente un tata biológiko ta siña su yunan outonomia i sentidonan di ta kompetente. Dus e ta sigui, e revista sigui bis'é, pero hopi bia bo mira bon, tata ta esun ku realmente ta esun ku ta eduká i no simplemente esun biológiko so. Exactamente. Dus eigenlijk, mirando den e kuadro aki, ami ta di akuerdo. Ok, tremendo. Anto bo ta mira tu, wak, e mama ta hasi su best, dus esei sigur nos no ta pone esei na un banda paso ta juist e tatanan a faya hopi di no ta den kas. Ok? Yes. Pero e parti ku nos komo hòmbernan tin ku komprondé ku en prinsipio Dios mes a pone e kos asina aki ku mester tin un mama, un tata ku un mama. Of laat mi kuminsá. Mester tin un hòmber ku un muher pa krea un yu, òf no? Yes. Dikon pa krea e yu mester tur dos, pero ora bai den e proseso di e yu a nanse, e yu mester krese, e yu mester wòrdu eduká, hopi bia nos ta gaat ervan uit, het komt goed als mama het alleen doet. Wel, mi ke trese dilanti awe ku um, si bo bai wak e origen, e no ta correct pa pensa asina aki. Pasobra Dios no por nada Dios a crea un homber ku muher ku nan tin ku bin huntu, anto pan crea yu. Dus bo ta mira ku e rol di e tata ta indispensabel den un kas. Ok? Um, no sa ke mamanan ta lucha, dus mi ke pone e mamanan promé riba nan, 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 nan balor ku nan tin. So mi sa ku hopi mama ta lucha, nan ta alleenstaand, e tata a bai, um, of e tata no ta den kas mas, om welke reden dan ook. Dus e balor di e mama sigur e ta hasi su trabou, pero e rol di un tata e mama no por kumpli kuné, ante tata tampoko mo por kumpli ku e rol di e mama. Ok? Um, si bo bai wak, no, Dios a pone en principio un tata como e líder di e, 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 e hogar. Yes. Ela, ela zorg pa manera na, na inglês nan ta bisa, e tata ta e husband, e houseband. E tata mester fun, fungi como un hende ku ta um, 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 e ta een samenbinder van het gezin. E tin ku um, kon bisa na Trese famia papiamento? huntu. E tin ku trese Trese- famia huntu. Exactamente. E tata en feitelijk tin un toque, no? Ku e por trese e hogar den un unidad. Si nos como tatanan por a comprende esei, mi ta, mi ta kere segun nos ta palabra awe, nos ta bai mira tur e detayesnan. En feitelijk, kiko tatanan ku ta miss the point, ta fal, ta, ta, ta perde, laat mi bisa ta perde. Pa duna nan yu i pa nan mes experiencia. Mi, mi ta mira Reneska, bo ke bisa algo. No, bisa mi ta bisa, gewoon a bin den mi kabes ke men no ta asuntu ku ta trabou di e mama. Pasobra bo ta yama ku e kos di tambe, tende ki ami ta bai tra no, pa mi trese sèn den e kas aki. Ke men ta p'esei ta ami ta e hòmber, mi ta pone pan den riba mesa, abo ku ta e mama bo trabou ta di eduká e muchanan aki, ora ku ami yega kas, ami ta mi pas mi ke, dus mi ke wak mi programa riba televishon, mi ke lesa mi korant, anto ya. Anochi na modi ta na mo anochi tambe lo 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 mi ke haña mi satisfakshon tambe komo hende hòmber anto mi hinta mi ta lanta bai traha bèk ke men e yori bo ta puntra bo mes tende Norvey a menshoná ta kon nos ta pone esei den balansa pasobra si bo wak bon den nos kultura ta esaki ta lokual ku ta ta wòrdu hasí sí ami ta hòmber mi ta pone pan den e hogar abo sòru di kria e muchanan Pasobra ami ta traha pafó kaba, abo traha paden. Wèl, un tata ku ta pensa asina mi por komprondé, pasobra hopi biaha nos, òf laat mi bisa, un mayor, nos no ta bai un skol di mayor. Hopi biaha ta kiko bo a mira, ehèmpel ku bo mira na bo kas, ora bo tabata chikitu, bo a wòrdu kria den kas, ta ehèmpel ku bo a wòrdu di ba e kos ku bo a mira ku ta sosodé den kas hopi bia bo ta neem esei mee komo bo bagashe pa drenta bo kas awor. Pero nos hòmbernan tin ku komprondé awe ku nos ke pon den par di puntonan fiho pa mira ku esei no ta en prinsipio e stal di wak bo hogar. Dios no a meskos ku e yunan ta di e mama, nan tambe ta di e tata. Anto e mama tambe tin, um, kon bisa? E mester tambe mester su space, e tata tambe mester ta betrokken, esei te palabra. Su espacio, si involucra. Involucra, exactamente, den e educacion di e yunan. Anto, um, bo sa ku hopi yunan, in principe, ta kijk uit, ze kijken er naar uit pa haña e guiansa, pa haña e guiansa di nan tata. Bosnan ta sa esei? Sí, importantísimo. Aha. Nan no porta nan no ta bisé, porta nan no ta bisé, pero hopi bia bo ta mira, si un tata falta na kas, bo ta mira e mucha hombernan, of nan ta bai riba kaya, anto nan ta buska un role model ku nan po, um, kon bisa? Nan po, nan po match ku nan, anto hopi biaha. Identifiká nan mes kuné. Exactamente. Anto hopi bia dor tu ta kaya, e ta bai hopi bia robes, nan ta kai den man di hendenan ku ta hasi uso di otro kosnan pa no guia nan riba e pad. Pero si un yu asina haña un hende ku por gui'é manera un tata bon den bon kaminda, bo ta mira e influensia en prinsipio ku un tata por tin riba su yunan. Ok? Un ta bisa mi. Sí, danki. Mi di hopi bon punto ku nos invitado ta tresiendo dilanti, pasobra nos tin ku kòrda bon tambe ku un ser humano ta tin hopi um, facetanan. No ta solamente nesesidatnan físiko, pero nesesidatnan emocional tambe, nesesidatnan spiritual, intelectual, etcétera. E, e, e ehempel ku Reniska a presentá awor ku bo bisa un tata ta provee solamente, pero por ta nesesidatnan material, nesesidatnan fisiológiko, nesesidatnan ku pa e persona subeksistí. Pero esei no ta e komplemento general di un hende. Un hende ta emoshonal tambe, spiritual, intelektual, sosial. Anto un tata mester por provee den tur e aspektonan ei pa bo ta un provedor. Pasobra si bo ta provedor di sèn so, bo no ta pro, bo no ta embrace e, e rol completo di ta tata. Anto mi ta gusta tambe en referencia di loke nos invitado ta treciendo dilanti, ku un tata no ta pasobra bo tin un yu biológicamente, esei ta bisa ku bo ta un tata den tur sentido di palabra. Pasobra e necesidad di un yu sí ta keda. P'esei, como el a bisa, si tin un role model ku ta bon, ku por fungi como, ku por hasta fungi como e rol di e tata, ku tin bia esei ta pasa, nan no, nan no ta e tata na kas, nan ta un otro role model ku si ta fungi pasobra e nesesidat t'ei, espesialmente den desaroyo, i e de i e esei ta keda tambe hasta den adultes. Pasobra nos a wòrdu kreá manera nos invitado a bisa na kuminsamentu ku Dios ta duna un tata i un mama. I ta bon pa nos presentá, pasobra tin kulturanan ku no ta enfatisá e holistic E parti holístiko di un persona ku mester soshal, spiritual, emoshonal, ku no ta solamente e partinan material. I últimamente, promé ku mi duna e palabra over, kòrda bon ku e tata ta duna liderazgo hasta sin ku e sa. Sin ku e sa, su palabranan ta riba guiansa, su vishon ta wòrdu transmití dor na e muchanan i nan ta wak, nan ta purba di haña guiansa. I esei ta bai desaroyá di karakter i e ta bai ta asina leu ku ta bai e muchanan por ta ménos propenso pa ta haña peer pressure i kai den mal kaminda simplemente si tabata tin un tata ku ta ku ta mantene e kaminda règt òf mustra nan e balornan ku ta importante, ku ta bira parti di formashon di un ser humano. Sigui numa. Tremendo, tremendo. Hele handvol, hopi. Tremendo, tremendo. Medelis. Bo sa, um, pa mi, pa mi bai e direkshon pa, pa um, e tema di awe, kon ta bisa um, Rine, Rinesca trobe? Paternidad Y su confirmacion. Y su confirmacion, exactamente. Un tata ku ta totalmente envolví, specialmente un tata biológico, um, ku ta siña su yunan autonomia y un sentido di competente, di ta competente. Un confirmacion regular y sincero ta un herment, un succesfactor, un powerful tool importante pa sigurá ku e muchanan aki ta siña atendé eksitosamente ku kosnan di bida. Mi, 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 ma, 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 esei mi kera bisa feitelijk na Hulandes, mi ta, mi ta kere. E ba, ba comprende mi? Bos na comprende mi? Sí, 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 sí. Sí, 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 nos Ok, comprendemos. Ay, Pasobra mi sa Bota ku bom papiamento. bisa Orfeo. Ok, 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 ok. Pero e ta un, un sleutelfactor. Anto mi ta kere por ta nos por deliberá un ratu riba e parti ei, ku e ta un geweldige tool pa bo por yuda bo hende. Paso diferente estudio a mustra ku hendenan ku ta haña afirmashon, òf ta afirmashon ta e palabra? Sí, e ta bon, korekto. Konfirmashon, konfirmashon. Diferente hendenan, estudio a mustra ku hendenan ku ta haña konfirmashonnan ta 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 duna un resultado ku e hendenan ta keda motivá. Sí. Anto si bo bai wak riba internet bo ta bai haña hopi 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 masha hopi informashon over di konfirmashon personal. Pero Sí. bo ta bai haña hopi tiki di e konfirmashon di un tata. Anto mi ta kere p'esei e programa awe e tin su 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 reden van bestaan. Pasobra e tatanan ku ta skucha mester sa ku e poder ku un tata, no poder ku e tata tin, pero e palabranan, e konfirmashon ku un tata por duna su yunan tin hopi poder den e bida, hopi impact den e yu su bida. Mi ta kere nos tur por Identifiká nos mes ku esei pasobra nos tur tabata hóben tambe, nos tambe tabata yu, nos tambe ta yu di un mama ku un tata. Anto mi ta mi no sa si bosnan ta kòrda den bosnan tempu kon si bo tata hasi un konfirmashon na boso, kon bo tabata sinti? Wow. Wow. Ku ta bo mundu ta bin abou, si. Ku ta bo mundu ta bin abou, Vero. Ami ta Anto si kòrda bo ku ami Den ami cas ora mi tabata chikitu, mi tabata anhela cada bes cu mi tata bisa mi, oh bo Rena, e ta e ta orguyoso di mi cu mi un bon punto na scol, mi di ki ami ta mucha mas feliz no. Ke men e ta importante, te na grandi aki, te na grandi aki. Anto anto bo ta kere tin un diferencia ora bo mama haci un confirmacion anto bo tata? Bo ta bo ta sinti cu tin un diferencia entre nan dos nan? Si. Kiko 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 ta bini na momente? Si mi puntra bo esei. Bon, lokual ku ta bini den mi mente den ami su kaso spesífiko, manera den ami den ami su kaso spesífiko, mi tata ta mas strèng ku mi mama. Mi mama ta ta ègt manera esun ku ta konsientisá e muchanan, anto mi tata tabata esun un tiki mas strikto. Anto e sintimentu ta bo dor ku bo mama tur bia ta manera Esun ku ta knuffel bo, anto bo tata ta esun manera un tiki mas strang, no, ta asina ke kos tin ku bai. Ora ku e bini e ta manera un outoridat, bo sa kon manera, wow, great, en komparashon ku bo ta ku bo mama henter ora. Dus e e feeling ei manera, hey, mi tata bisa mi algu. E feeling ei e ta trese seka ami. Sa seka bida. Awel, me Meidelis kier a bisa algo of mi por sigui? Sigui numa. Ok, ok, ok. E mi ta kere un di e promé partinan ku ta masha importante, danki, danki Rineska pa e, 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 e parti ei, pasobra e ta importante ku na promé lugá e ta e tata mester ta presente pa por ta den e, e bida di e yu. Laat mi bisa asina, paso si bo ta leu for di e yu, e, tur e kosnan ku nos ta papiando awor aki, bo por implementá nan, pero um, mi ta kere e tata ku ta echt close ku e yu, ban bisa tur dia. Um, si e tata ta na kas, um, un tata ku ta konstantemente verbonden ku su yunan, um, por kon kon difícil su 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 trabounan, su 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 beroep, su profeshon. Esei ta e palabra. Bo sa e papiamento tin ora ta ta problema. Mi tin ku traducí e kosnan den mi mente. Pero in ieder geval, kon difícil e profeshon de tata por ta, e por ta presidente, pastor, e por ta dokter, pero si un tata bin na kas, e tin ku tuma tempu pa su yunan. Di hasi algu huntu ku nan. E ta purba un manera di konosé nan mami mas mihó. Yuda nan ku nan trabou, hasi un spèl, purba gana nan konfiansa. E ta e ta purba kweek un vriendschap ku nan. Ya, e ta purba biba ku nan den e e e e e e e difikultatnan ku nan ta enfrentá. Anto riba e manera ei un tata por tin un gouden kans en feitelijk pa un tata por bent e yu na su kurason. E por bent e yu, manera nos a bisa, e tata mester ta e samenbinder di e famia. Pero pa bo logra esei, e, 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 ta, e ta rekerí e, e konfiansa di e yunan. Ante ta bisa, bo por hasi asina tantu um, indruk riba e yu, ku na dada momento e yu por mira bo konsehonan komo algu sagrado. Mi ta kere nos tur um, tin Dios komo nos tata. Anto, Hopi biaha, no hopi biaha, mayoria biaha, of semper, e, e, e adviezennan, e kosnan ku Dios ta bisa nos di hasi, hopi bias, hopi biaha nos ta, nos ta hasi nos máksimo esfuerso di kumpli kuné. Dikon? Paso nos tin e konfiansa di Dios, of Dios tin nos konfiansa, laat mi bisa asina aki, Dios tin nos konfiansa. Anto meskos e ta pa un tata terenal, un tata ku a logra di haña e konfiansa di su yunan a logra hopi. Anto, e ta masha importante, manera nos a kabi menshoná, ku mucha hòmbernan ta mester ta mas serka ku nan tata. Anto, e tata mester ta stuur su yunan den dje forma ei ku na dado momento nan ta bruikbaar, nuttig, Pa al final, um, un di e, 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 e factornan ku nos a kabi menshoná ku e tata por usa hopi, bon, ta e tool di konfirmashon. Anto, awe mi ke kompartí un par di tip kon un tata por duna e konfirmashon riba un manera asina spesial ku e por toka e yu, pa e yu por pa e por saka tur benefisionan di duna konfirmashon. Na prome lugá, um, um, Rineska ku Medelis, nos oyentenan. Bos nan skuchando mi? Bos nan tei, Sí, nos ta skuchando. Claro ku sí. Ah, wel, bon. Bon. Um, un tata mester duna un yu e konfirmashonnan den e lenguahe di amor ku ta pas na kada di un yu ku e tin. Exactamente. Ke, ke men un yu mester, un tata, sorry, mester konosé su tata pa sa promé kua lenguahe di amor su yu tin. En general tin sinku um, lenguahe di amor. Lenguahe di Bosnan, amor. bos, sí, bosnan konosé nan toch? Sí. E promé ta lenguahe di amor dor di palabra, di afirmashon. E di dos, e, um, e toke sensibel, no seksual. Ja, dus bo ta duna brasa na bo yunan, ok? Aktonan di servisio, bo ta bijvoorbeeld, bo ta laba su tayo ora kabi kome. Ta algu ku e yu ta haña great, pero esei, dif-, tur e yunan tin nan manera kon nan ta sinti, ku hey, ba duna mi atenshon ku mi mester. Ok? E di 4 ta, bo ta duna regalo na e yu. E por import mes hopi biaha no mester ta algu karu, ok? Anto e di 5 ta, tempu, bo ta pasa tempu di kalidat. Bo yu gusta futbòl, bo ta tum tra tempu pa bo por hunga futbòl kuné. Anto e ta importante ku un tata ora e duna konfirmashon na e yu, e mester konosé su yu pa e sa presis kua di e lenguahe su yu tin di amor, pa e por connect ke yu riba manera pa e por kon bisa touch e yu na e juiste ya mi ke bisa na e juiste manera. Pa e yu sinti estimá, pasobra si no, i ta importante tambe e parti ku nos invitado ta bisando, Paso cada persona individualmente tin un otro lenguaje y ko den den conoce persona bo ta bo ta siña ta cua e ta pasobra si bo stim'é na manera cu abo ke pa e wordo stima por ta bo ta miss the point cu e e mester di esun specifico e e persona tin mester di. Anto prome cu nos invitado sigui rapidamente corda bon den e parti pan prome ke el a bisa tambe cu tin un dicho ta bisa mas involvement Mas involukrá un hende ta, mas influensia e tin. So, mas involukrá e tatanan ta den e bida di e muchanan, mas influensia e tin riba nan bida tambe. Ke men mas involukrá, bo ta konosé e lenguahenan mas, bo ta konosé su bida mas i ora bo duna un palabra, un guiansa, mas impakto i influensia bo tin by default. Sigui numa nos invitado. Igual, de paso, añadiendo lokual ku Midelis ta bisa, den e revista mes akinanan, E ta afirmá esaki dor di un estudio ku Karen i Klaus Grossmann a kompletá den diesseis aña den 44 famia. Mes papiando dje impreshon i e ke tata ta hasi, e influensia dje tata dje hogar. E ta bisa bo, den e estudio ku nan a hasi a mustra ku e tata tin un ròl sensitivo desafiante den e mucha su bida. Ke men lokual ku Orfeo ta menshoná kinan e ta bisa pasobra e ta bisa kinan e estudio ta deskribí outonomia i un sentido efikasia ke men kompetente mes importante ku ta kapas pa deal ku demandanan di bida. Anto e investigadornan a proponé ku e tata biológiko esun mas responsabel pa e efekto aki. Anto asina ta sigui menshoná kinan ku na aña 2009 Jonathan Burtner a haña durante un estudio riba muchanan diabétiko ku un tata biológiko tin mas probabilidat ku e mama pa influensiá e yu diabétiko pa e outónomo i kompetente den uso di insulina. Djes pa bo djis imaginá bo e balor profundo. Esaki ta algu ku nan a studia 16 aña den 44 famia. Tremendo, tremendo. E, e, mi ta kere e, ta, e tatanan ku ta skuchando awor aki, mester um, por ta pensa ku, ok, si ta e impacto e mi tin riba mi yu, kiko ta strobami awor? Pero laga nos sigui di, compartí ku nan, kon nan por sigui um, hasi nan konfirmashon mas efectivo posible posibel yeah. pa e yu por pa e por saca tur juice for di e e e e e e e e kos que ta hasi, ok? Um, nos acaba de mencionar e tata mester zorg pa e connect ke yu riba manera ku su cinco su amor, sorry, su lenguaje di amor, e yu tin su lenguaje di amor con e ta haña mas. Bijvoorbeeld mi yunan, um, un di mi yunan e gusta ora bo dune e brasanan. Bo como de, bo, bo, bo papá pa quanto ku bo ke, pero brasa si bo falta esei, ba falta hopi. Sí. Okay? toque. Exactamente, exactamente. Anto, eh, bijvoorbeeld otro, e ke pa bo pasa tempo kuné. Dus bo por dune quanto regalo ku bo tin, pero si bo no bai schop e voetbal hunto kuné, bon dune tempo. Tempo de calidad. Exactamente. Dus, e yu tu nos tur ta sinti un un ora un hende hasi algo bo ta sinti hey no ku e otro no ta bon pero bo ta sinti hey ora un hende hasi asina aki mi ta sinti mi mes hopi stimá anto tambe ta importante pa e tatanan komprende ku e momento ku bo ta duna e e konfirmashon hu nunka no purba brue ku un deklarashon negativo kiko mi ke men ke sei ablief No, no, sigue. Sí, sí, sí. sí kiko mi ke men ke sei? Um, hopi biaha, nos, nos ke bisa, Dos kos pareu, bo ke duna ku yu un compliment, ja, e konfirmashon, pero tegelijkertijd bo ke korrigié tambe. Anto bo ta mira ku e dosnan kos, e dos kosnan no ta bai huntu. Bo tin ku separá nan. Anto p'esei kòrda semper lo tin tempu mas den futuro ku bo por hasi tur korekshon ku bo mester. Si bo bisa awor mi ta bai duna mi yu un konfirmashon, Atendé kuné riba un manera nètjes. Hasiele, no bai bru'é ku un deklarashon negativo, paso e e ta kibra e e efektivo di e momentu ei òf di e akto ei, a mi bisa asina. Oké? Un otro kos ku bisa mi. No, mi ke mester e mucha a hasi algu robes durante dia, anto e tata yega kas, Ban pone e ke dun'é e konfirmashon, e amor, manera Orveo ta splika. Dus, e yori e no por bis'ele, Orveo, por ehèmpel, bo Hesus tata stima bo, pero tata no a gusta e kos ku bo a hasi durante dia awe, por ehèmpel. Aha, het is niet El a aangeraden. konfirm'é su amor, pero ei mes el a trese dilanti algu ku el a hasi robes, ku e no ta gusta di dje. Mi sa ku esei ta e parti negativo òf Mi kon ta kere, kon nos mi por ta pone kere, den no, práktika, Orfeo. no, mi ta, mi, mi ta kere wak, wak. Mi ta kere e parti ku bo a trese dilanti ta hopi netjes den e sentido, ora mi bisa mi yu, papa ta bei, papa ta, ra- papa ta, um, no rabia, pero papa no ta haña leuk e kos ku bo a hasi. Um, e ta bon pa bo mi mustra yu ku no ta rabia mi ta, mi ta mi stima bo, pero dor ku bo hasi algu fout, mi ta korrigir bo. Dus e frase ku bo a konekta ku otro ta un ta un geweldige frase. Pero mi ke men, ora bo ta bai duna yu un konfirmashon di um, ayera bo kanta bunita. Esei mi ke men, bo ba kanta bunita, anto despues bo ta mand'é ku un kos ku el a hasi, ku tòrnu ku kiko pa kòrish'é. Mi ta kere dos kosnan ei no ta apropiá ban di otro. Tra tempu pa kada un di nan. Pero het maakt niet uit si bo bisa un yi, mi sti papa stima bo, bo sa papa tres un regalo pa bo, pero bo hasi tal tal kos, mi no ta bai duna bo awor, mi ta bai atendé ku bo mas awero. Anto bo ta atendé promé ku e e correctiefactor, bo ta scoge como tata, toch? Mi ta atende ku e correctiefactor prome, anto later on ora e ka spoel af, ta un otro esfera den cas, un andere sfeer in huis, e ora bo ta menciona, e bo sa, papa stima bo masha hopi, papa trece tal tal cos pa bo, bo sa, ma wak e cos den winkel, anto fi ora mi wak e, ma wak abo. Bo comprende? E tin henter un otro dimensie en bes bo brua e dos cosnan ei. Mi ta spera ku m'a splika un tiki. Um, sí, sí, e ta hopi duidelijk. E ta hopi duidelijk, pasobra ta importante pa ekspresá amor, pa e no ta un konfushon pa mucha. Bo ta ekspresá amor, no ta ora bo ta ekspresá amor, no ta momento pa korigí. E momento di ekspresá amor ta lòs pa ora momento ku, oké, awor ku nos tin papia un ratu serio, pa korigí pa coregi behavior. Pero esei no, ora bo ta expresa amor libremente pa e mucha tambe por comprende, oh, mi ta wordo stima, pasobra si no e ta sinti cu ta mi mester comporta bon pa mi wordo stima. Exacto. Mester, mester paga tinu, mester paga tinu. Laga nos sigui ke tipnan. Ah, wel, ten, den, den e confirmacion tambe ta importante pa bo no warda hopi tempo pa bo duna un confirmacion di algo cu a pasa. Aña pasá ba hasi tal kos pa ta hopi orguyoso. No, bo tin ku purba papia aktual, no? Presente. Presente, exactamente. Kos a pasa awe, bo ta hasi bo best pa e kos um, wordu, bo duna e konfirmashon mas pronto posibel. Anto, kòrda bon, no duna konfirmashon, dor ku nos ta papiando over di konfirmashon, um, no purba duna konfirmashon pa futuro. Ya, si bosnan gana e wega ei, papa ta bay, papa ta bay ta hopi orguyoso riba bo. Kiko esei ta trese pa e yu? Kiko esei ta trese? Ta bira condicional e ora, no? Exactamente, ke men, si mi no gana, Mi ta wòrdu stimá. Exactamente. Pero ese, pero wara, Orveo, wara, wara. Ese ta supose ta motivacion, toch? No, no. No, tata ta usa esa esa manipulacion, e ta un manera robes. No, serio. Psicologia na ta bisa ku e ta un manera robes pasobra e ta bira, e ta bira menasa. Pa mi expect un behavior. Anto ese un mucha no, nos ta papiando pa e mucha sinti su mes stimá. P'esei nos no ta papiando di korekshon, nos ta papiando di simplemente stimashon. No ta dos kos diferente. P'esei ta bon ku nos ta nos ta nos ta touch e puntonan aki, pasobra ora mi tin ku mustra mi yu ku mi ta stim'é ta inkondishonal di su behavior. Ora mi tin ku atendé su behavior, mi tin ku bisa mi mira aki, esei ta otro kos. Pero e mucha mester sintié no importá kiko mi hasi, mama ta stima mi, aunke mama no ta kontentu ku mi Mi manera ku mi ta aktua. Pero mama stima mi pasobra mi ta su yu. Punto. Hesus stima nos pasobra nos ta su yu. Pero e por ta e no ta kontentu ku eh, ta dos kos apart. Dus biniendo bek riba lokual ku Orveo ta menshoná aki, ke men Orveo eigenlijk por ta un tata ku ta skuchando aki, mi por bisa bo si bo gana e wega di futbòl aki, nos ta ban Merka otro aña yüni. No, esei ta un Si bo, si bo bai over, um, tata ta kumpra un e telefòn di último model pa bo, um, ora ku bo bai over. Aha, no, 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 no. no. No, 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 mi ta kere. Konfundí. No, no, mi ta kere ku wak. Um, fe ora bo konektá, wak, ta un motivashon manera bo a kabi menshoná awor ei. Hopi bia bo ta konektá a un beloning na algu, si bosnan kumpli, nos tur ta bai bijvoorbeeld schoolreisje, of manera bo a menshoná kaba, si bos bo bo gana, papa ta bai ku bo na Merka. Algu, esei mi ta kere esei ta algu otro tokante di e kos ku nos a menshoná, ku bo ta mara bo amor, bo amor, bo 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 kon bisa? Mi ta orguyoso riba bo solamente si bo gana. Sí, un tata okay. mester tei pa tambe ta den perdi siña e sí. e tata mester tei pa mi tin algun punto nan ku un tata en feitelijk di kon un yu mester di su tata. Ok? Pero e, e yu mester sa ku e tata tambe por yudele ku ah, aunque bon gana, tata toch stima bo. Mabu, sí. Yes. Exactamente. Mi ta korda un, e cosa ku den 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 mi mente, Mi no sa si bosnan a yegi di wak e video kòrtiku, pero ta tin un mucha hòmber, mi no ta kòrda su nòmber, e tabata den Olympische Spelen. Anto e mester a bai kore. Hopi lastig ku mi no ta kòrda su nòmber. Pero na dado momento e mucha hòmber den e spanning di e Olympische Spelen pa kore, e su pia ku e kramp. Sí. Kuminsamentu. Mi kòrda. Anto por a blief? Mi di mi ta kòrda e senario, sigui konta. Anto en por a en por a sigui kore. Anto na dado momento henter e e e e, e, e otro um, atletanan ta kore pa yega na e fi, uh, finish line. Anto yu homber ta el a kai bai abou paso tur kram na su pia. Anto na dado momento manera un milager a pasa. E tata a bora den tur e security bin riba e veld. Pone su schouder bou di su yu. Anto kore ku su yu pa kaba e reto pa yega na finish line tambe. Anto e, e, e kos ya drenta den mi mente ku un tata en prinsipio mester tei tur ora pa su yu. Juist den e momentonan krusial. Ke men, bo no por mara sierto kosnan na un na bo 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 betrokkenheid ku bo pa bo tata, bo verbondenheid ku bo tata. Un kos di merka, un kos di un beloning ta algu motivashon, pero no ta un motivashon pa un yu si bo konekt'é ku un un algu ku tin deber ku e e verbinding tussen abo ku bo tata, e relatie. Relacion entre abo cu bo tata, juist. Anto ta sumamente importante pa nos diferencia esey, pasobra tin culturanan cu ta stimula net contrali. Si bo actua bon, mi stima bo. Si bo no actua bon, mi no ta orguyoso di bo, ke men tata no stima bo. Anto e mucha tin bia den su desaroyo no ta comprende, anto e ta e ta desaroya un self image no sano, I e no ta komprondé, e ta bisa, Mi no ta stimá. Anto despues e ta trèk dor asta den adultes, ku si mi presta, mi ta wòrdu stimá. Ke men, anto asina poderoso un tata tin pa duna e mucha un un self-image saludabel. Ke men ta p'esei nos ta bisando e mucha mester sinti estimá por encima di tur kos. Ma gusta pidi, dus no ta importa kiko bo hasi, tata stima bo tòg. Di esei mi ta komprende ku Orfeo ta splika aki. Dus sea ku bo a pèrdè òf ku bo a gana, mi ta stima bo. Sea ku bo ta bon mucha òf bo ta malo mucha, mi ta stima bo. Sea ku bo a keda sinta òf ku bo a bai over, mi ta stima bo. Manera mi ta komprende lokual ku Orfeo ta splikando aki. Eksaktamente, eksaktamente. Mi ta stima bo, mi importa, mi no ta orguyoso di e behavior, anto nos ta bai wak kon mi ba keda sinta, kon mi bo no a logra. Bo ta separa nan fe otro. Kon mi, Tata ta stima bo ku tur mi kurason, pero tata t'ei pa koregí tambe. Anto esei ta dos kos. Anto esei, esei nos invitado a bisa na kuminsamentu, ora di korekshon nos ta lag'é lòs for di ora e momentu di amor. Ta manera mi no por bai hunga futbòl ku e yu, anto miéntras mi ta hungando ku mi ta bisa, anto bo hasi tal kos ayera, bo hasi. No por! No por, no Ora por. momentu pasa. E ora ei. Anto tambe ta importante pa bai na un otro punto, ku ora bo ta duna konfirmashonnan òf konfirmashon na bo yu, yunan, e ta importante pa bo ta sinsero. Laga e sali for di bo kurason. Mi sa ku hopi hende ta introvert, nan no por uit nan mes. Hopi biaha bo no a siña na kas tambe, pasobra hopi biaha nos ta mayor, pero nos ta um, bisa fal en opstaan, nos trial and error, nos ta siña riba kaminda, pasobra For di kas si bo no hay un bon edukashon, hopi biaha het zit niet in jou pa bo duna e e e e e e juiste, hopi biaha bo ta hasi meskos. Anto p'esei hopi di nos ta hasi mesun fout di nos mayornan. Pero segun nos ta kana, nos ta wòrdu eduká, nos ta eduká nos mes, nos ta skucha e programanan aki ku ta mustra nos e direkshon ku nos tin ku kana komo mayor, komo tata, esaki ta yuda bo pa bo pa bo amplia e manera ku bo ta operá den kas. Pa uiteindelijk bo por kumpli ku e e e e e e frase geladen, e frase hopi geladen ku ta bisa e tata mester ta e samenbinder den e kas. E tata tin e e ability pa trese su famia huntu. Sí. Bo sa kiko esei ta nifiká? Ta algu ku mi ta kere ku mi no ke um, ta algu ku Dios a duna e tata for di kumienso ku e tata mester tei pa lijm su su famia komo un un front, un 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 body. Anto p'esei ta importante pa e tata komprende ku esaki ta un powerful tool pa por kuminsá gana konfiansa, pa bo duna bo yunan e e e E konfiansa den bida pa kualker kos nan enfrentá, nan motivashon no ta kibra. Ok? Um, basta tempu kaba nos ta den un, un, un samenleving ku e tata no tei. Ok? Anto nos ta mira e gevolgennan, e konsekuensianan ku um, nos samenleving ta sufriendo for di dje. Anto mi ta kere Nos ku... convivencia. Ablief? Mi di Nos? nos convivencia. Ok, esei ta gevolgen bo ke men? No, no, Ok, nos ma- convivencia, ke men nos, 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 nos convivencia hunto, samenleving, nos convivencia. Exactamente, exactamente. Bo ta mira tambe ku e tata no ta den kas, e tata tampoko no te ta, no tata, pero e mans, mannelijke figuur, tampoko riba nos skolnan bo ta mira masha poko homber, of tenminste mannelijke leerkrachten. Antes, bo por a haña, of mi ta tende ku un tio por a tuma um, parti pis, um, no parti pis, kon bisa? E, ta, e tio por a tuma e rol over ora e tata no tei. Pero Sí. kimi ke trese dilanti ku faltamento di un tata ta hopi destracieus pa nos komunidat. Sí. Mi bisa asina. Sí. Pasobra e Hopi tata tin desastroso. E hopi destracioso. Un tata tin un, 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 un kos ku Dios a dun'é ku sin e tata e yu tòg no, aunke mama hasi tur su esfuerso, e mama, e mama no por, aunke e ta hunga, e, e, e ta, e ta bezig ku e ròl di mama ku tata, pero tin un sierto kosnan ku e mama maske ke bringa òf kon ken e ta bai, e mester di un manspersoon ku por handle esei p'e yunan, p'e yunan neem esei mee. Bosnan, bosnan ta komprendé um, kiko mi ke men? Completamente. Sí, mi ta comprende perfectamente lo que ke men. Ke men eigenlijk, si bo ta entendiendo lo cual Corveo ta bisando, um, e ora e mama ku ta hungando e rol, laga nos pensa, ta hungando e rol di e tata tambe den kas, dus e ora Orveo lo bo ta konsehá e ora ei kiko lo e por hasi. Pasobra bo ta haña bo ku mayornan, mamanan ku gewoonweg e tata no a asumí su responsabilidat. Dus maske ku e tata ta deseá, pero e tata no a asumí su responsabilidat. Òf e tata a fayesé, òf e tata ta malu, dus no ku vrijwillig e no a asumí, pero si el a fayesé òf el a òf òf. kos a bai robes ke men ta diferente faktor ta un ròl ku ta e so. Djuri kon e ta hasi handle e ora ei, tendiendo Orfeo splika esaki. Kon e mama ei lo handle? Sí, ke men den kaso lo bo ta konseh'é wak un tio òf ken òf kiko otro e lo por hasi den su kas. Wak, di di mes konfiansa ta masha importante tambe e parti ku e yunan mester sinti nan mes kon konektá tambe ku un hende ku ke hunga e ròl ei paso je kan niet zomaar komen en en die rol vervullen. Je moet echt, bo mester ta echt betrokken na e yu. Dus ora bo den bo den bo necesidad ku bo mester di un homber pa guia cierto cosnan den cas, ta importante pa bo no spring na Jan Piet en Klaas. Je mester ta echt un hende ku ku ta cerca di bosnan. Bo comprende? Dus den un caso ku tata fallece, e mama no por yuda. Ok? Pero nan por punta, bon tio ta bon, un, un, un hende na misa, hopi bia hende nan ku ta konektá na un misa tin e benefisio ku tin diferente hòmber den misa ku um, di mes je kan je niet aan iedereen um, kan je, je, je zomaar blind blootstellen of vertrouwen. E mester ta algu ku bo ta bouw op un relatie op. Esei mi ta kere ta mas importante. Dus bo mester buska un hende ku por bouw un relatie op ku por fungi riba e kosnan ku nos a menshoná. Meta Dios tin ku guia bo den dje yori, Orfeo. Sí, Dios paso. te úniko por guia bo, duna bo sabiduria. Pues eigenlijk hende no por lesa kurason pa bo sa bo ta bou e òf, pero despues e por resultá otro kos. Otro Dios, kos. yori, mi ta kere ta Dios te úniko ku por duna e sabiduria pa ku esaki. Importante, importante, importante. Si bo bai wak bijvoorbeeld kosnan ku un tata sigur ta siña su yu, mi ta mira ku uh, nos ta tempu ta kabando, no? Sí, minuutnan ta bayendo drásticamente ki, pero kabe tin explicacion. Misa, misa, misa. Bo sa, un yu, um, hopi bia un, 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 un zoon, laat me praten over een zoon. Un zoon mester dus tata bijvoorbeeld pa siña pa, pa kon e ta feita. Kon e por deal ku, ku ja toch? Ta, ta algo hopi simpel, pero si bo no siñe, wie moet je het leren? Anto hopi bia nos como tata ta perde e gouden kansen pa tei pa nos yunan. Hopi bia e tatanan ta bin ora e yu logra algo, pero nos tambe por ta parti di su éxito. Sin nos, nos tin ku, aunke nos no a hañ'e, nos no ta tin e privilegio ora nos tabata chikitu, pasobra el a bai robes den nos famia, nos por ta e pone e base pa un generashon nobo. Hopi kos a bai robes kaba. Mi ke men mundu por ta ta bai sigui bai den un direkshon ku nos no ke, pero nos komo hende por disidí pa nos mes ku ami ku mi kas nos sí ta bai hasi Eksaktamente, nos ta bai hasi riba e manera korekto. Wòrdu eduká, siña kon pa implementá den bo famia, anto sigui bai ku e informashon asina aki. Awe nos a papia solamente tokante di konfirmashon, òf komo laat me bisa, nos a papia mas tantu over di e parti di paternidat ku konfirmashon, pero en prinsipio ta un pakete kon un tata por tin e influensia asina eksitoso den su kas. Nos a menshoná algu den kosnan ei, pero esaki tambe ta un hopi belangrijke sleutelfactor, laat mi bisa asina aki. Mi ta haña jammer ku mi papiamentu ta un tiki hopi um, gehandicapt. Mi por uit mi mes like van manera mi ke. Pero ja, in ieder geval, ma hasi mi best pa toch e ta un tiki comprendibel. Mi ta spera ku nos oyentenan tambe por a comprende mi. Um, si bos nan comprende mi, nan tama comprende mi, toch? Estaba hopi comprendibel, uh, Orfeo, queremos. No, claro, claro, pero un sí, cosa es importante. Sí, anto un cosa bin, yes, un cosa bin den mi cabeza aquí, mi delis. Um, ala bin den mi cabeza un parto, meida. Sí, en cuanto tips está mucho bom, está mucho bom. Sí, sí, me sentí un par de dos pa Pa e foral e parti di lenguahe di amor, pasobra kensa para ke ta simplemente e konfirmashon manera e artíkulo ta bisa, pero tin diferente otro faktornan tambe ku nos por a tòch, pero debí na tempu nos no por a hasi esaki, ke meneor e gustosamente, ha, Medalis, bo tambe ta di akuerdo, i Orfeo tin tempu nos lo hasi un parti dos kaminda nos lo por bai un tiki mas profundo enkuanto di e afirmashon di amor den e mucha su bida aki na nan ku mi ta haña e tipsnan den su profundidat sumamente balioso. No ta asina, Meida? Sí, e rol di tata como e impacto di e rol di tata, e importante ta manera nos invitado a bisa tambe, aun den e situacion cu ora no tin un tata, un hende cu ta involucra, pasobra e statement cu mi a duna na cuminsamentu ta mas involucra un hende ta, mas involvement, more influence. Mas involucra un hende ta, mas influencia tambe tin den e yunan. Anto djis pa resumi rapidamente, estadisticanan tambe ta bisa, no? No, E mama por hasi tur su esfuerso, nos ta tu, nos ta honra e mamanan, nos ta gradisí nan pa tur nan labor, pero scientifically es proven, Dios tambe a trae e influ, e, e influencia tata ta asina grandi ku hasta e ta esun ku ta guia spiritual. Un mama por guia yunan masha tantu, pero na final e guia spiritual dje tata tin mas impacto, tin hasta estadistica ku nan ta bisa, ora un mama so ta krea un cristian, kon impactante e ta, Y e mama por haci tur su trabao, pero toch e tata, que men loke nos ke bisa, sí, ta parti di un otro un programa, pero loke nos ke bisa ta nunca minimisa ni um, um, take for granted e impacto tan sagrado y tan maravilloso cu un tata tin den un yu su bida. So, tatanan cu ta scuchando nos, mamanan cu ta scuchando nos, tio, tanta, quien sea, hendenan na misa, tambe duna un aporte Ta e role model ku por pasobra nos tur huntu por yuda transformá i tin un mehor sosiedat pa mañan. Asina mes, oyente, manera pa tende asina ki nos a yega na final. Orveo, bo último palabranan pa nos claustra nos programa djawe tardi. Kiko mi ke bisa of konseha e tatanan sigur? Wak, um, bo por wak tantu programa ku bo ke. Bo por haña tantu konseho ku bo ke ku ta tremendo trese of tremendo um, um, bo ta mira ku e tin e por tin resultado, e ta pote, e tin potensi. Pero tur e konosementu no ta bai bal nada Of nan bisa bal nada, tur e konosementu por haña su, su efektivitet na e momentu ku bo haña e, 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 pa bo convert e konosementu den wijsheid. Sí, den sabiduria. Sabiduria, exactamente. Dios ta e úniko ku por yuda bo pa bo por implementá e konosementu ku bo ba, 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 ba haña riba un manera korekto. Pasobra ama mira hende hasi kosnan korekto, pero kos a werk helemaal afrechts. Sí. Sí. Ok? La bai completamente robes. Exactamente. Dus e kos ku mi ke duna, e último palabra ku mi ke duna e tatanan, ta importante pa mas ken bon bo, bo ta pensa ku bo komprende e materia, mas kon bon bo ta kere ku um, bo, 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 bo ta ervara pa bo implementa esei of bo ke tuma bo bo, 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 bo posishon bek pa bo kuminsá. Un konseho ku bo duna, kòrda puntra Dios pa sabiduria kon pa implementá esaki. E ta masha, masha importante. Um, den mi bida mes, uh, mi ta un tata ku, ok, no tin tempu mas, pero hopi uh, mi tambe, of la mi hasi kortiku, mi tambe ta eduká mi mes hopi riba e parti di e, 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 e ouderschap, e vaderschap, anto e paternidad. Anto na dada momento ora bo mira e resultadonan ku Dios ta duna bo ora bo puntra pa sabiduria, bo ta keda asombrá. Kon Sí. bo ta mira kon bo famia ta bai manera un, un eenheid, un front. Bos na, nos tin nos kosnan, elk huis heeft zijn kruis. Pero bo ta Mhm, Cada mira casa tiene una cruz. Exactamente, pero ta mira kon Dios por pone su bendicion si bo ta willing di dale prome stap. Ante esei mi ke anima e tatanan, korda bon, porta bo faya tur e añanan ku bo rol den kas. Awe te dia pa bo por pick it up, pa bo hasi un, un, un comienzo nobo, pa bo por kuminsá tuma e, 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 e tip, e tip ku nos a duna awe di konfirmashon komo algu ku bo kuminsá kuné. Otro biaha nos a duna mas tip, anto mi sa ku e programa aki ta hopi edukativo, dus tur e tipnan, segun dia ta bai, one day at a time, bo ta implementá, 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 anto bo ta bin mira e kresementu den bosnan bida. Bon, Oh, ta un yes. lange afsluiting, no? Mi tin mas kos di bisa. Danki, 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 danki Orveo pa bo Yes. palabranan. Danki pa ta. pa pa di pone bo tempu disponibel pa ta huntu ku nos, anto m'a gusta e kurashi ku maske ku bo idioma ta ulandes, mira ke ba papia bo papiamentu. Aki haya ulandes mei mei, pero maya ku e sumamente great, m'a gosa e mes mes, mi ta kere nos oyentenan tambe. I ta pendiente pa un parti dos. Orfeo, nos ta bai yama bo bek i abo oyente nos ke nos ke invita bo buska bo revista Prioridad. Si si si, kuarentena kaba, Covid a pasa ke men bo por haña bo revista Prioridad, subscribi pa bo revista Prioridad i abo ku ta skuchando nos live riba Facebook page, sigui duna nos bo komentario, hasi bo pregunta i ta pendiente pa e parti dos. di e programa aki. Damanan, abo ku a skucha, abo tambe dama ku bo ta skucha, bo tambe ta bo so aki nana. Manera Orfeo a bisa, bo mes ta mama, bo mes ta tata, pero ku Dios na kontrol, Dios ta duna bo e sabiduria kon pa bo por logr'é. Bo mesun por, pasobra bo no por yena e bashí di hende, yena e bashí sí, yena e bashí ku e tata ta laga, bo no por. Bo no, maske bo pretendé, bo no por. Dios ta esun ku ta duna bo e sabiduria pa hasié pa yega e resultado final. Mi tambe ke sigui papia, pero tempu a bai. Tempu a bai. Um, dus. Ok, oyente. Esaki ta tur tur kos awe tardi. Danki un miyon pa bo sintonia. Danki Sir Ranklin Martin pa ta tras di control di sonido. Meidelis, nos yega na final. Sí, masha, masha danki pa tur nos oyentenan. Danki pa esnan ku a sigui nos riba social media. Danki nos nos invitado spesial. I danki na tur e tatanan spesial ku ta skuchando nos. Sigui riba e bon kaminda si bo ta hasiendo i si bo ta nobo, purba hasi lo bo best i ku e poder i sabiduria di Dios lo bai bo bon. Asina mes, si ami Renisca Montiel un bia mas tabata un placer pa ta hunto cu bo cu Meidalis Luis y otro siman na e mesun emisora, na e mesun pagina di Facebook page, nos lo topa cu otro topico sumamente interesante di famia. Te otro siman cu Dios su poder. Chao, chao. Radio Speransa Kòrsou. Radio Speransa Kòrsou. E radio ku lo kambia bo bida. Bo Prioridad na radio. Sí, bo revista Prioridad lo ta na radio. For di diesnuebe di novèmber, Radio Speransa Kòrsou ta presentá bo revista Prioridad. Ademas, bo por sigui nos live a traves di nos página di Facebook Prioridad Curaçao. Pa mayor informashon, bo por yama nos na telefòn 670 48 67 òf 685 40 37. Nos email ta prioridadcuracao at gmail dot com. Tambe bo por komuniká ku nos atraves di nos página di Facebook Prioridad Curaçao i bo por sigui nos via Instagram at Prioridad. Kòrda, djadumingu próksimo bo revista Prioridad na Radio Speransa Kòrsou.